Ҫамрӑксен кунӗнче Олег Николаев ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсемпе тӗл пулчӗ. Мал ӗмӗтлӗ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен тунӑ ҫитӗнӳсемпе пӗрлех пурнӑҫа кӗртме палӑртакан проектсемпе те паллаштарчӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра республикӑри ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем тӗрлӗ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ пулин те вӗсене пӗр тӗллев пӗрлештерет – ҫынсене пулӑшу кӳрсе ырӑлӑх парнелесси. Тӗлпулура ҫамрӑксем кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта хӑйсем мӗн туни ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра вӗсен тӑрӑшулӑхне республика ертӳлӗхӗ пысӑка хурса хаклани чӑннипех те савӑнтарать яш-кӗрӗме. Акӑ ҫӗртме уйӑхӗнчен Олег Николаев пуҫарулӑхӗпе волонтерсене кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑпа тата хисеп хучӗпе хавхалантарни пысӑк парне пулнине пӗлтерчӗҫ ҫамрӑксем. Малашлӑхри тӗллевсем те пысӑк волонтерсен. Вӗсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе халӑха пысӑк усӑлӑх кӳресшӗн. Пуласлӑхра республикӑра вӗсене аталанма май паракан ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен ассоциацине йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл, сӑмахран, управлени кадрӗсем хатӗрлеме те пулӑшӗччӗ. Олег Николаев ҫамрӑксемпе калаҫнӑ май вӗсен пуҫарулӑхӗпе ырӑ ӗҫне малалла ҫул уҫса пыма шантарчӗ. Хальхи тапхӑрта ҫамрӑксене аталанма ҫӗнӗ майсем ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та йӑлтах вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнчен, ҫирӗп тӗллевӗсенчен килет, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.